Porto Vecchio, c'est tout le charme d'un port historique, devenu station balnéaire chic et réputée de la côte est de la Corse, au bord de la mer Tyrrhénienne. Les Grecs de Syracuse l'auraient sans doute fondé au VIe siècle avant Jésus-Christ. Aujourd'hui, c'est une destination people prisée par les stars et les hommes politiques. La vieille ville occupe une arête rocheuse, tandis qu'à ses pieds se tient l'incontournable marina, et au-delà, les marais salants. En 2013, Porto Vecchio devient la première ville corse à accueillir le Tour de France pour son centenaire. Les Génois ont fortifié le site dès 1539. Des anciennes fortifications subsistent encore les bastions et les échauguettes. Pleine de charme avec ses ruelles et ses vieilles pierres, la ville est très animée, avec ses nombreux restaurants, terrasses de café et boutiques de vêtements de plage. Au bord du cours Napoléon se tient l'église Saint-Jean-Baptiste, dont le clocher est la réplique exacte de celui de Cienza. Mais la grande affaire de Porto Vecchio, ce sont ces plages qui s'étendent au sud. Voici la plage de Palombaggio. Encadrée de rochers rouges, cette plage de fin sable blanc s'allonge au pied de dunes ombragées de pins parasols. Plus sauvage, la route qui mène au sémaphore de la pointe de Chiappa vaut le détour. Le regard embrasse tout le golfe de Porto Vecchio. Michelin, une meilleure façon d'avancer.